Suleymannıñ eñ yahşı yırı, birinci bap. Suleymannıñ eñ yahşı yırı. Öp meni, dudaqlarıñnen öp meni, çünki sevgiñ şaraptan yahşı. Ne de acayip qoquy miskleriñ, seniñ adıñ misk qoqusı kibi, qızlar bunıñ içün seni seveler. Meni yanıña al, kel aşıqayıq. Efendim meni öz odasına kirsetti. Sennen taaciplenip quvanayıq, sevgiñni şaraptan ziyade yükselteyik, sevgi içün ne qadar lâyıqsıñ! Ey, Yerusalimniñ qızları, tenim qara, lâkin men güzelim, Kedar oğullarınıñ çadırları kibi qaram, Suleymannıñ perdeleri kibi güzelim. Esmeri olğanıma baqmañız, küneş meni qararttı. Ağalarım maña açuvlandılar, yüzüm bağlarını qaravullamağa meni qoydılar, amma öz yüzüm bağımnı saqlap olamadım. Ey, canımnıñ sevgisi, ayt maña, qoy-eçkileriñni qayda otlatasıñ, üylede qayerde raatlanasıñ? Ne sebepten arqadaşlarıñnıñ ayvanları yanında kezinip, seni qıdırayım? Ey, güzellerniñ güzeli, bilmeseñ, qoylarnıñ izinden ket, çobanlarnıñ çadırları yanında ulaqlarıñnı otlat. Ey, yarem, fıravunnıñ cenk arabasına yekilgen atqa oşatam seni. Yanaqlarıñ ilvannen, boynuñ gerdanlıqlarnen ne güzel! Saña kümüş pullarnen altın ilvan yapacaqmız. Padişa sofra başına oturğanda, qıymetli nard yağlarımnıñ güzel qoqusı cayıldı. Sevgilim, köküslerim arasında yatqan mür tolu bir kise kibidir. Sevgilim, En-Gedi yüzüm bağlarında bir top qına çeçegi kibidir. Ah, ne güzelsiñ, yarem, ne güzel! Közleriñ tamam gögercin közleri kibidir. Ah, ne acayipsiñ, sevgilim, ne tatlısıñ, yatağımız yeşilliktir. Evimizniñ damı kedr terekleridir, tavan ağaçlarımız kiparislerdir. Eñ yahşı yır, ekinci bap. Men Şaron tegizliginde tek bir çeçegim, vadiylerniñ zanbağım. Yarem qızlarnıñ arasında, tikenlik arasında bir zanbaq kibidir. Sevgilim yaş yigitlerniñ arasında, orman terekleriniñ arasında bir alma teregi kibidir. Onıñ kölgesinde oturmağa sevem, meyvalarınıñ damı ağzım içün tatlıdır. O, meni zevq-sefa evine kirsetti, meni sevgisinen qapladı. Quvetlendiriñ meni yüzüm qurusınen, canlandırıñ almalarnen, çünki sevgiden küçümni coyam. Sol qolu başımnıñ tübünde, sağ qolu meni quçaqlay. Ey, Yerusalim qızları, ğazeller ve kiyik sığınlarnen yemin etiñiz, sevgimizni raatsızlamañız, vaqtı kelmegence oña keder etmeñiz. Men sevgilimniñ sesini eşitem, mına o, dağlarnıñ üstünden sekirip, bayırlarnıñ üstünden sıçrap kele. Sevgilim ğazelge, yaş sığınğa oşay, mına o, divarımıznıñ artında tura, pencerelerden ve parmaqlıqtan baqa. Sevgilim maña böyle dedi, Tur, yarem, güzelim, çıq maña. Mına, qış keçti, yağmurlar bitip ketti. Topraqta çeçekler açtı, yırlar vaqtı keldi, yerimizde gögercinler yırlamağa başladı. İncir terekleri bürlendi, yüzüm pıtaqları yeşerip, hoş qoqular saça. Tur, yarem, güzelim, çıq maña. Menim gögercinim yaqınlaşılmaz yerde, yüksek qayalar aralarındadır. Yüzüñni köster maña, sesiñni eşittir, sesiñ ne tatlı, yüzüñ ne güzeldir! Bizler içün tilkilerni. Yüzümliklerni bozğan küçük tilkilerni tutuñız, bizim yüzümliklerimiz çeçek açtılar. Sevgilim menimdir, men de onıñ, zanbaqlar arasında o keyflene. Tañ atmazdan, qaranlıq ğayıp olmazdan evel qayt, sevgilim. Dağlarnıñ çatlaqlarında bir ğazel kibi, yaş sığın kibi tez ol. Eñ yahşı yır, üçünci bap. Gece boyu töşegimde sevgilimni qıdırdım, qıdırdım, amma tapalmadım. Turayım da, şeer boyu dolanıp, soqaqlarda ve meydanlarda sevgilimni qıdırayım, dep tüşündim. Men onı qıdırdım, amma tapalmadım. Şeerni boylap yürgen qaravullar maña rastkeldi. Sevgilimni körmediñizmi? dep soradım. Olardan keter-ketmez sevgilimni taptım. Tuttım onı, yibermedim, onı anamnıñ evine, iç odasına kirsettim. Ey, Yerusalim qızları, ğazeller ve kiyik sığınlarnen yemin etiñiz, sevgimizni raatsızlamañız, vaqtı kelmegence oña keder etmeñiz. Bu kim eken çölden çıqayata, tütün direkleri kibi köterile, mür ve temiz qoqulı miskniñ, alış-verişçilerniñ türlü qoqulı şeyleriniñ qoqusını darqata? Mına, Suleymannıñ tahtı, onıñ çevresinde 60 asker, israilli cesür batırlar. Er bir askerniñ qolunda qılıç, olar cenk etmege ustalar, gece telükeler olsa, olarnıñ qılıçları azır. Suleyman padişa tahtını Livan tereklerinden yaptı. Direkleri kümüşten, temeli altından yapıldı. Oturğan yeri mavılı-qırmızı, Yerusalim qızları çadırnıñ içini sevginen yaraştırdı. Keliñiz, ey, Sion qızları, Suleyman padişağa baqıñız, onıñ başında güzel tac, yüregi içün quvançlı kününde, Suleyman evlengen kününde onıñ anası oña bu tacnı kiydirdi. Eñ yahşı yır, dörtünci bap. Ah, ne güzelsiñ, yarem, ah, ne güzel, zülüfleriñ tübündeki közleriñ gögercin közleri kibi nazik, saçlarıñ Gilad dağından tüşip kelgen eçkiler kibi qara. Tişleriñ qırqılıp yuvunğan beyaz qoylar kibidir, er biriniñ çifti bar, aralarında da qısır soyu yoq. Dudaqlarıñ açıq qırmızıdır, ağzıñ da ne qadar güzel, zülüfleriñniñ tübündeki yanaqlarıñ sanki nar parçasıdır. Boynuñ yüksek ve ustalıqnen qurulğan Davutnıñ qullesi kibidir, boyundaki ilvanlarıñ cesür askerlerniñ qullede asılğan 1000 qalqanı kibidir. Köküsleriñ sığınnıñ eki ufaq balası kibi naziktir, zanbaqlar arasında otlağan yaş ğazelniñ egizidir. Tañ atmazdan, qaranlıq ğayıp olmazdan evel Mür dağına, temiz qoqulı misk bayırına baracağım. Baştan-ayaq güzelsiñ, yarem, iç qusurıñ yoq. Kel maña Livandan, canım, kel maña Livandan, Amana töpeliginden, Senir ve Hermon dağ töpesinden, arslanlarnıñ qobalarından, leopardlarnıñ dağlarından tüş. Qızqardaşım, kelinim, sen közleriñniñ bir baqışınen, boynuñdaki gerdanlığıñnıñ bir alqasınen yüregimni hırsızladıñ. Qızqardaşım, kelinim, sevgiñ ne güzel, sevgiñ şaraptan da yahşı, ne de acayip qoquy miskleriñ, olar er bir qoqudan güzel. Ey, kelinim, dudaqlarıñdan bal tamlay, tiliñden bal ve süt töküle, urbalarıñdan kelgen qoqu Livannıñ hoş qoqusı kibidir. Menim qızqardaşım, kelinim, kilitlengen bağça. Qorçalanğan bir quyu, qapalı bir çoqraq. Sen nar bağçasısıñ, anda eñ yahşı meyvalar, qına ve nart yağları, nart ve şafran, türlü qoqulı şeylernen şeker qamışı ve tarçın, er bir hoş qoqularnen mür ve aloe. Bağça çoqrağı taze suv quyusıdır, Livandan aqqan suvlardır. Uyan, ey, şimal yeli, sen de kel, ey, cenüp yeli, bağçama es de, onıñ güzel qoqularını saç, sevgilim bağçasına kelsin, tatlı meyvalarını aşasın. Eñ yahşı yır, beşinci bap. Qız qardaşım, kelinim, men bağçama kirdim, mürimni qoqulı otlarımnen topladım, solaq balımnı aşadım, şarabımnı sütümnen içtim. Ey, dostlar, aşañ, içiñ, ey, sevgililer, sevgiden sarhoş oluñ. Men yuqlay edim, amma yüregim uyanıq edi. Mına, sevgilimniñ sesi, qapunı qaqıp dedi, Qız qardaşım, yarem, gögercinim, temiz, pakım, aç maña, başım sılaq oldı çıqtan, quvurçıqlarım geceniñ dımından. Urbamnı çıqardım, kene kiyineyimmi? Ayaqlarımnı yuvdım, kene kirleteyimmi? Sevgilim qolunı qapu arasından uzattı, onıñ içün içim-bağrım qaynap ketti. Sevgilime qapu açmağa turdım, mür menim qolumdan tamladı, parmaqlarımdan mandal üstüne aqtı. Qapunı sevgilime açtım, amma sevgilim ketken edi, o, laf etkende canım içimden çıqa edi. Qıdırdım onı, amma tapalmadım, çağırdım, amma o cevap bermedi. Şeerni boylap yürgen qaravullar meni rastketirdi, meni urdılar ve yaraladılar. Şeer divarlarını qaravullağanlar üstümdeki şalımnı çıqardılar. Ey, Yerusalim qızları, yemin etiñiz, eger sevgilimni tapsañız, aytıñız oña, sevgiden esimni coyam. Ey, eñ güzel qadın, sevgiliñniñ başqalarından ne farqı bar? Bizge böyle yemin ettiresiñ, lâkin sevgiliñ nede yahşı başqalarından? Sevgilim sağlam, yanaqları aldır, biñler arasında eñ güzeldir. Beti temiz altın dayın dülber, saçları quvurçıq quzğun kibi qara. Közleri suvlar yanındaki gögercinler kibidir, süt içine yuvunıp, raat oturalar. Yanaqları qoqulı otlarğa tolu yolaqlar, hoş qoqu saçalar, dudaqları zanbaqlar, olardan mür tamlay. Qolları altındayın, olar küçlü, sarı yaqutlarnen yaraştırılğan, qursağı filtişten yapılğanday, kök yaqutlarnen donatılğan. Bacaqları altın temelge qoyulğan mermer kolonnalar kibidir, qıyafeti Livan dağlarına oşay, kedr terekleri kibi o qudretli. Dudaqları tatlı, baştan-ayaq istek doğura, böyledir sevgilim, böyledir dostum, ey, Yerusalim qızları! Eñ yahşı yır, altıncı bap. Qadınlarnıñ eñ güzeli, qayda ketti sevgiliñ, ne yaqqa sevgiliñ yol aldı, biz de onı sennen beraber qıdırayıq. Sevgilim ketti bağçasına, qoqulı otlar bostanına, bağçada ayvanlarnı otlatmağa, zanbaqlarnı toplamağa. Men sevgilimniñki, sevgilim de menimki, zanbaqlar arasında o keyflene. Yarem, Tirtsa şeeri kibi sen güzelsiñ, Yerusalim kibi dülbersiñ, bayraqlar tübünde bir ordu kibi acayipsiñ. Közleriñni menden çevir, olar meni raatsızlandıra. Saçlarıñ Gilad dağından tüşip kelgen eçkiler kibi qara, tişleriñ qırqılıp yuvunğan beyaz qoylar kibidir. Er biriniñ çifti bar, aralarında da qısır soyu yoq. Zülüfleriñniñ tübünden yanaqlarıñ sanki nar parçasıdır. Padişanıñ 60 apayı, 80 cariyesi, esabı olmağan qızları olsa da, amma bir danedir menim güzel gögercinim, anasınıñ birden-bir qızı, doğurğan anasınıñ köz bebegidir. Qızlar onı körip, oña bahtlı dediler, padişanıñ apayları ve cariyeleri onı maqtadılar. Kimdir bu qız? Tañ kibi baqa o, ay dayın dülber, küneş dayın temiz, bayraqlar tübünde bir ordu kibi acayip. Cevizlikke endim, yeşil vadiyge baqmağa istedim. Yüzüm pıtaqları yeşerdimi, narlar çeçek açtımı? Nasıl oldı bilmeyim, canım meni halqımnıñ asıl zadelerine, olarnıñ arabalarına alıp ketirdi. Eñ yahşı yır, yedinci bap. Qayt, qayt, Şulamit, qayt, qayt, biz saña baqayıq. Ne içün Şulamitke, Mahanaim oyunına kibi baqmağa isteysiñiz? Sandaletli ayaqlarıñ ne güzel, ey asılzade qız, gerdanlıq kibi tolu bacaqlarıñ, olar usta qolunıñ işidir. Köbegiñ acayip şarabı eksilmegen tögerek çanaçıq kibidir, qursağıñnıñ tübü çevre-çeti zanbaq olğan boğday bağı kibidir. Köküsleriñ sığınnıñ eki ufaq balası kibi naziktir, yaş ğazelniñ egizidir. Boynuñ filtişten yapılğan yüksek kolonna kibidir, közleriñ Bat-Rabbim qapusı yanındaki Heşbon şeeriniñ tınıq havuzları kibidir. Burnuñ Damaskqa baqqan doğru Livan qullesi kibidir. Başıñ Karmel dağı kibi yüksek tura, başıñdaki saçlarıñ qap-qara, padişa quvurçıqlarıñnı seve. Ne de güzelsiñ, ne şırınsıñ, yarem, sen pek acayipsiñ. Endamıñ hurma palmasına oşay, köküsleriñ onıñ meyvalarıdır. Mıtlaqa çıqarım hurma palmasına, yapışırım onıñ meyvalarına, dedim men. Köküsleriñ yüzüm salqımları kibi olsun, nefesiñ alma kibi qoqusın. Dudaqlarıñ eñ yahşı şarap kibidir, şarap sevgilime doğru aqsın, yuqlağanlarnıñ ağzına zevq bersin. Men sevgilimniñkim, o da meni istey. Kel, sevgilim, çölge çıqayıq, köylerde geceleyik. Tañ atqanda yüzümliklerge barayıq, yüzüm pıtaqları yeşerdimi, narlar bürlenip çeçek açtımı, baqayıq, anda saña sevgimni berecegim. Mandragor çeçekleri hoş qoqunı saça ve qapumıznıñ üstünde taze ve pişken er türlü acayip meyva bar, men olarnı seniñ içün saqladım, sevgilim. Eñ yahşı yır, sekizinci bap. Ah, sen anamnıñ sütüni emgen ağam olğaydıñ, öyle olsa, seni yolda rastketirip, öper edim, kimse de meni yamanlamaz edi. Seni qoluñdan alıp, meni ögretken anamnıñ evine ketirir edim. Acayip şarapnen, öz narlarımnıñ şırasınen seni içirir edim. Sol qolu başımnıñ tübünde, sağ qolu meni quçaqlay. Ey, Yerusalim qızları, yemin etiñiz, sevgimizni raatsızlamañız, vaqıt kelmegence oña keder etmeñiz. Sevgilisine tayanıp, çölden kim çıqayata? Alma tübünde seni uyattım, anañ seni anda taptı, anaçığıñ seni anda doğdı. Yüregiñniñ üstüne meni bir tamğa kibi qoy, qoluñnıñ üstüne yüzükni kibi taq. Sevgi, ölüm dayın küçlü, küncülik, ölülerniñ dünyası dayın quvetlidir. Onıñ oqları ateş yalınlarıdır, o küçlü ateş alevdir. Büyük suvlar sevgini söndürmez, deryalar onı batırmaz. Eger birev bütün baylığını sevgi içün berse bile, onı cirençnen inkâr etecekler. Kiçkene bir qız qardaşımız bar, daa köküsleri çıqmadı. Başı bağlanacaq künü qız qardaşımız içün ne yapayıq? Eger o, bir divarğa oşasa, üstüne kümüşten qulleler qurarmız. Eger bir qapuğa oşasa, kedr tahtalarınen onı qaplarmız. Men bir divar dayınım, lâkin endi köküslerim yüksek qulleler kibidir. Şunıñ içün men onıñ közünde evine amanlıq ketirecem. Baal-Hamonda Suleymannıñ yüzümligi bar edi. Bu yüzümlikni o, qaravullarğa berdi. Er biri yüzümlikniñ meyvaları içün 1000 kümüş ödey edi. Menim yüzümligim tek menim malımdır. 1000 kümüş seniñ olsun, ey Suleyman, 200 kümüş ise meyvalarını qaravullağanlarğa. Ey, sen, bağçalarda yaşağan qadın, dostlarım sesiñni diñley, maña da eşittir onı. Aşıq sevgilim, hoş qoqulı dağlarnıñ üstünde bir ğazel kibi, yaş sığın kibi ol.